meselesi yüregimize siñirdiler bizim baba-dedelerimiz. O vaqıtları o qadar televizor-melevizor yoqtır da, biz er vaqıt qartlarnıñ yanına oturıydıq, diñliydik olarnıñ tarif etken masalları, şeylerini. Çoq bu Qırım meselesi içün, mesele degil, Qırım içün çoq laf etiylerdi. Onıñ içün biz Qırım diye tüşümizde köriydik onı, hot kendimiz mında doğmamış olsaq da. Posle Moskvı mı priyehali, çto ponyali, añladıq, çto bu Sovet ükümetinden bize fayda olmaycaq, olar bize yardım etmeycek, Vetanımıza qoymaycaqlar, onı biz añladıq. Gelen soñ toplaşuv yapıp zabastovka obyavit ettik biz. İşe çıqmadıq, bütün milletimiz. Başta kelip ugovorit ettiler bize, gel çıqıñız işe, yapmañız bir şey, biz çıqmadıq. Amma zabastovka bitiren soñ olar bizi işe almadı. Arası almadılar, bütün başladı halqımız Qırıma ketmege. Çünki ana-babam, dedelerim episi, biz bazirgânlardanıq. Menim qart dedelerim birinci kerosin lampasını Taraqtaşa ketiren, cam ketiren, alış-veriş yapa eken de, gemisi vardı mında. Onıñ içün menim tamırlarım mından. Onıñ içün men mında istedim qalmaq. Biz gelen vaqıtte mında biz aldıq, bize daje mıq satmaylardı magazinde. Ne bir stroymaterial, biz Kubandan taşıdıq bütün stroymateriallarnı. Yol vermey, işe almaylardı. On dörtünci sentâbrde saat dördü yigirmi daqqa keçende bize OMON keldi mında. Bir 400 dene keldiler. Pojarnıy maşinalar, şişeler bizi okrujit ettiler mında. Biz üstümize benzin töktük, olarnıñ üstüne de töktürmiştik o vaqıtları. Öyle qaldıq mında. Çünki çaresini tapamayıp, soñ biz söyledik, işte biz ölürük, no ketmeyik. Öyle de qaldıq.